Under the forward-looking leadership of Dr. Tuliram Ronghang, the Honorable Chief Executive Member of Karbi Anglong Autonomous Council, development has attained a new meaning, that is, speedy and inclusive. We have made significant achievements so far, but creating infrastructure is a continuous challenge. We are committed to continue our efforts. Kachingrum avai kang, katelo neli sengkang chingsam. Kengkam angdi dam nang chingthu rapet aphan, kengkam angdi dam nang chingthu rapet aphan, chitura klem pachun ponnang. Hamphang peklar vekji chenam, hamphang peklar vekji chenam. One of the main roads in ward number 4 of Diphu town in Karbi Anglong under Diphu municipality is all inhabited by our tribes people, Karbi people. The condition of the road, you can see how it is. Much money has been spent for celebrating this and that functions and for decorating to please the eyesight of visitors from outside. But the actual picture of the Karbi people, of the tribal people, is this. They have got no road, they have got no good school, they have got no medical facility, they have got no electricity, they have got, first of all, the worst thing, they have got no food to eat, they have got no food to construct, they have got no money to construct their houses. All houses, 90% of the houses of Karbi Anglong, of the tribal people, are constructed with mud plaster, with bamboo and mud plaster. It is a sorry state of affairs. Unless the political leaders change their mind, our people will never develop. They always shout, "Developing, development, development." They always shout, "Sabka Vikas." But you can see what kind of Vikas. There is no Vikas. Sabka Saath, Sabka Vikas. But you know, this Sabka Saath, the word within Saath, our tribal people do not fall. The Sabka Vikas, Sabka Saath, Sabka Vikas. This is only for other non-tribal people who come to Karbi Anglong to encroach our land and our political rights. This is the position. এইটো বোলে ward number 4 হয়। ৰাস্তাটো আপোনালোকে দেখিছে, আমি আহোঁতে আমাৰ Karbi people, tribal people, the Karbi, the Kuki, Rengma, Dimasa, Garo people, the condition is like this. এই অৱস্থাটো তেনেকুৱা। তেওঁলোকৰ ঘৰৰ অৱস্থা, তেওঁলোকৰ স্কুলৰ অৱস্থা, তেওঁলোকৰ স্বাস্থ্যৰ অৱস্থা আৰু এডুকেশ্যনেল অৱস্থা, স্কুলৰ অৱস্থা, ৰাস্তাৰ অৱস্থা এইটো হয়, এনেকুৱাহে হয়। আৰু সেইফালে আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট আৰু আমাৰ CM-এ সদায় ডেভেলপমেণ্ট বুলি কৈ থাকে। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰে সবকা সাথ সবকা বিকাশ বুলি কৈ থাকে। ৰাস্তাটো চাই ল'ব, ঘৰটো 90% ঘৰ, ট্ৰাইবেলসকলৰ 90% ঘৰ চব মাটি আৰু বাঁহেৰে কৰিব আৰু মাটি আৰু গোবৰেৰে লিপিব। এইটোহে আমাৰ ষ্টেণ্ডাৰ্ড ঘৰ বুলি কয় আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত। আৰু এইবোৰ অৱস্থা আমাৰ লিডাৰ্ছসকলে, যিবিলাকে ইলেকশ্যনত জিকিছে, বাই ফ'ৰ্চ জিকিছে, তেওঁলোকে নজৰত নাৰাখে এইবোৰ। নিজৰ কথাই তেওঁলোকে মাত্ৰ চিন্তা কৰে। 90% ভাবি লওক, 90%, 90% তো চব মাড প্লাষ্টাৰ, এইটো ঘৰ নিচিনা। এইটোহে ষ্টেণ্ডাৰ্ড ঘৰ আমাৰ কাৰ্বিসকলৰ। চাই লওক। ছাৰ, এটা কথা সুধিম। হা। এটা কথা সুধিম, আজি আপুনি যে ইয়াত আহিছে, যে আপুনি ডিফু চহৰত আপুনি গাঁৱত আহিছে, আপুনি এই ঘৰখিনি দেখি পেলাই আপুনি কেনেকা লাগিছে অৱস্থা? আমিতো খুব দুখ লাগিছে। খুব দুখ লাগিছে। কিন্তু ইলেকশ্যনত আমি নিজিকো। আমাক জিকিব নিদিয়ে, সেইকাৰণে আমি তেওঁলোকক সহায় কৰিব নোৱাৰো। সহায় বুলি নহয়, এইটো তেওঁলোকৰ কাৰণে কাম কৰিব নোৱাৰে। এইটো যিবিলাকে ইলেকশ্যনত জিকিছে, তেওঁলোকৰ সহায় বুলি নহয়, তেওঁলোকৰ কাম এইটো কৰিবলৈ। মানুহৰ ঘৰ অৱস্থা তেনেকুৱা। ছাৰ, এটা কথা সুধিম আপোনাক। মই পৰহিও আপুনি এটা কথা মই ছ'চিয়েল মিডিয়াত পাইছোঁ। এই ছ'চিয়েল মিডিয়াত আজি আমিতো সেইদিনাখনতো আমি শ্বুটিং ঘণ্টাত যিটো আপোনাক দেখি পাইছোঁ। কিন্তু আজিতো ডিফু চহৰত ward number 11, ward number 4। Ward number 4। এই ৱাৰ্ড নম্বৰ 4ত যিটো কাৰ্বি আংলং autonomous council municipal বৰ্ডৰ পৰা যিটো ভাৰত চৰকাৰে যিটো এটা ঘৰ দিছে 2.5 লাখৰ টকা, এই ঘৰটো কি কাৰণে পোৱা নাই ছাৰ, আপুনি কওকচোন। মই জনামতে সেইবোৰ ঘৰ বেছিভাগে নন ট্ৰাইবেলবিলাকহে লয়, বেংগলী বিহাৰীসকলেহে বেছিকে লয়, সেইকাৰণে আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলে নাপায়। নহয়, এটা কথা ক'ম ছাৰ, কাৰ্বি আংলঙত বিশেষকৈ লাংহিন সমষ্টিত কিন্তু তাত অজনজাতিবিলাক আছে, যিবিলাক বেংগলী, মুছলিম আদি, আৰু নেপালী, তেওঁলোকে যে এই ঘৰখিনি পাইছে, কাৰ্বিসকলৰ, ডিমাচাসকল, ৰেংমাসকল, কুকিসকল, গাৰোসকল আৰু খাচীসকল, তেওঁলোকে এইবিলাক ঘৰ কিয় নাপায়? নোপোৱা কাৰণ হ'ল আমাৰ কাৰ্বি পলিটিকেল লিডাৰ্ছসকলে, যিবিলাক বিজেপিত আছে বা কংগ্ৰেছ আইত আছে, সেইবিলাক ভয়াতুৰ। ভয়াতুৰ। তেওঁলোকৰ ভয়াতুৰ। আৰু তেওঁলোকৰ চকীটো হেৰাই যাব বুলি তেওঁলোকে ভয়তে আমাৰ কাৰ্বি আৰু ট্ৰাইবেলসকলক সহায় কৰিব নিবিচাৰে বা সহায় বুলি নহয়, দিব নিবিচাৰে। যিটো তেওঁলোকে প্ৰাপ্য, প্ৰাপ্যটো সহায় বুলি আমি ক'ব নোৱাৰো। তেওঁলোকৰ প্ৰাপ্য সেইটো তেওঁলোকে দিব নোখোজে, কাৰণ তেওঁলোকে ভয় কৰে যে নন ট্ৰাইবেলসকলে তেওঁলোকক ভোট নিদিব আৰু তেওঁলোকে নিজিকিব, এইটো বুলি ভাবি পেলাই, ভয় কৰি পেলাই আমাৰ ট্ৰাইবেলসকলক যিটো তেওঁলোকৰ প্ৰাপ্য হয়, ঘৰ পাব লাগে, স্কুল পাব লাগে, স্বাস্থ্যৰ কাৰণে medical, doctor, medicine পাব লাগে, সেইবিলাক তেওঁলোকে নাপায়। পানী, খোৱা পানী তেওঁলোকৰ নাই, অৱস্থা খুব বেয়া। দেখিছে এইটো মাড প্লাষ্টাৰৰ ঘৰ, এই ৱালটো কেনেকুৱা হয়? চাওক ৱালখিনি। চব তেনেকুৱা। সেইটোৱে। তেওঁলোকৰ ইচ্ছা কৰি কৰা নাই নহয়, এইটো আমাৰ ঘৰ মালিকসকলে এইটো আমি তেনেকে থাকিম বুলি কোৱা নাই নহয়। তেওঁলোকোতো তেওঁলোকে কংক্ৰিট বিল্ডিঙত থাকিব খোজে। কিন্তু তেওঁলোকক সেই কংক্ৰিট বিল্ডিং সাজিবলৈ তেওঁলোকক শক্তি নিদিয়ে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু আছাম গভৰ্ণমেণ্টে। এইটো বহুত দুখৰ কথা। Houses, the houses are all mud plaster. They have got no monetary power to construct their house because all facility, all money have been misappropriated by the CEM, EM, MP, minister, and the people are living in abject poverty. They are not only poor, but they are wretched. And out of this, the fund which has been brought for the development of tribe people from Ministry of Tribal Welfare, fund has been brought. Now, the fund never reaches the tribal people. It reach only the ruling class people, their relatives, their sons, their daughters. And tomorrow we will be celebrating 71st year of foundation of Karbi Anglong. And lots of money will be spent. We will show to the Bollywood actors and actresses how developed we are. But they do not know how backward we are, how poor we are. They will not know because they have not been shown the real state, the real affairs of the district is not shown to them or to the other people, not to the Bollywood actors and actresses only, but even the people of Assam do not know what is happening in Karbi Anglong. 90% of the houses of tribal people are all mud plastered. Mud plastered house. Without electricity, without water supply, without food to eat, without food to purchase their clothes, without food, without money for sending their children to educational institutions. They cannot send, they cannot educate their children because they are too poor. So this is the position. Their house, yeah, their house, we can see through from here on the other side of the houses, because the houses are like only mosquito net or some kind of a net only. This is because they have not done it willingly. They want to develop, but they have not been allowed to develop. Ward number 4-ৰ বাসিন্দা। বাসিন্দা। এখেত বেমাৰী হৈছে, কিন্তু ইয়াত ডিফুত এই বেমাৰটো ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে। ইয়াত মেডিকেল কলেজ আছে, তথাপি এইটো ট্ৰিটমেণ্ট কৰিব নোৱাৰে, শক্তি নাই আমাৰ মেডিকেল কলেজে এইটো কৰিবলৈ, ট্ৰিটমেণ্ট কৰিবলৈ শক্তি নাই। সেইকাৰণে তেওঁলোকে ডিমাপুৰলৈ যাব হৈছে না, ডিমাপুৰহে গৈছিলে আপোনালোকে। কিন্তু ডিমাপুৰতো এইটো নোৱাৰে বুলি এতিয়া গুৱাহাটীলৈ লৈ যাব লাগিব। GMCH। গুৱাহাটীলৈ। কিন্তু তেওঁলোকে তাত যাবলৈ কি হ'ব, নহয় জানো? টকা ক'ৰ পৰা হ'ব? সেইটো অৱস্থা কাৰ্বি আংলং। ডিফু চহৰত এইটো। মেডিকেল নাই ইয়াত। চিভিল হস্পিটেল নাই, যিটো চিভিল হস্পিটেল থাকিব লাগিছিল, সেইটো চিভিল হস্পিটেলো এবলিছ কৰি থৈ দিছে। সেইকাৰণে দুখীয়া মানুহৰ কাৰণে আকৌ বেছি কষ্ট হৈছে। কি বেমাৰটো কি বুলি কয়? Kopi akeso pulo ne? Oh, ইয়াত কেঞ্চাৰ বোলে এখেতৰ। আৰু কেঞ্চাৰটো ডিফু বা কাৰ্বি আংলঙত কেঞ্চাৰটো বহুত হয় ইয়াত। কিহৰ কাৰণে হৈছে আমিও গম পোৱা নাই। এইটো কোনোবাই কিবা পয়জন দিলে নেকি আমাৰ ফুড, আমি যিটো খাওঁ, পেকেটত, নহ'লে ব্ৰইলাৰত, নহ'লে গাহৰি মাংসত কিবা দিলে নেকি ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু ইয়াত বেছিকে কেঞ্চাৰো হয় কাৰ্বি আংলঙত। Je nangli rong ke kopi meng te ho? Sri Kangnep. Sri Kangnep. Ward number 4. Ward number 4 lo di, nangli ke rong asa. Kalang lo. Je penap Karbi Anglong de Katalon, Taralangso along. Je itum district kelong pen ningkan 70 kechok, 71 kechok. Labangso Katalon nangli ning arong ma puthot ta? Neli labang ke ning abang ke an arong nunde. Sabi ning hunduk system si dodun neli abang ke. Kopi apot la ning hunduk ke? Mane ilitum laso adim pulote bang akhai si mo last goi thoi nangchoi-ikdet pusi neli ning matha he. Kebidun. Kebidun jale yo. Ke nanglitum government a facility kopi pilo kelongdun ke nangli than tha? Nelitum ke dak Sri Kangnep ke tovar ta longle. Hem ta non la town committee pen nangpilo, la ihum ho nangpiklo. La-an velang ring ta neli chohang dam-olo, ring tame neli rong asar hem tame nangpi thap pon ta nangpi-e. Rong asar hem ta chohang damlo. Chohang damlo neli rong asar. Si chohang dam-iklo, commissioner hem tame chohang dam-iklo neli. Commissioner amen ason lo? Sadhana Rongpipi. Sadhana Rongpipi di. Te nanglitum la don 275 pusi. Te don 275 angbong pen nanglitum job card lapen ai la non ason la government ahem kelong-etlo mante? La job card me la-an longlap le. Longlap le di. Longle atum si ke-ong la. Long lang di. Ration card tame long-et-e. Long-et-e di. Oh. Longle atum la. Te sang ta than than ma? Sang abang along tin si kaprek po, kisuman atum nangchethan than than gun pusi buphu. Oh. Te nangli ningkan 70 non labangso Katalon nangli hem ta non tangte lang. Tangte-iklang. Di. Te labang ke nangli ning kangsamlo ma? Neli labang ning mang sam-ik dalo. Nangli Karbi Anglong kachari a CEM atum aphan ning kangsam dolo mante non? Neli laso ateng mate ingsam u-edar ason lo yo, mane non ta keklem alanglitum chokche dar ason lo mati yo. Lasi neli asap oi la ning mang oi-dun chak ason. Town ward number 4 lo ke di la. Lapen Jal Jeevan Mission nanglitum labangso scheme longlo ma? Long-ik-e. Longle di. Longle. Survey ta vanglo ma? Vangve. Oh. Ai, chorolo nangli pini labangso alam nang-ajaidun thek apot, rat along lam nangpaklang thek apot nangliphan chorolo rong asar, kardom. Kardom.